Shalom buat kita semua. Selamat hari Minggu. Selamat pesta peringatan turunnya Roh Kudus. Sekaligus Minggu Pesta Seksi Sekolah Minggu GKPS. Di dalam nama Allah Bapa dan Tuhan Yesus Kristus, serta Roh Kudus, Pencipta langit dan bumi. Amin. Kasih Allah telah dicurahkan di dalam hati kita oleh Roh Kudus yang telah dikaruniakan kepada kita. Haleluya. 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 Marilah kita berdoa. Ya Tuhan Allah, Bapa yang Maha Kasih, kami datang bersujud mempersembahkan pujian serta rasa syukur kami kepada-Mu. Engkau telah menganugerahkan Roh Kudus untuk membimbing dan mempersatukan seluruh orang percaya, yang olehnya kami juga dituntun menjadi pengikut Kristus yang setia, yang hanya beribadah kepada-Mu saja. Bukalah hati, pikiran, dan segenap jiwa kami untuk menerima pemberian-Mu kepada jemaat-Mu. Amin. Langsung saya, nanti dipotong kan? Stop aja dulu. Enggak, langsung ya, Kak. Ini kan keluarga yang menyanyikan, berarti abang enggak nyanyi. Kan pen paragenda abang kan? Kalau berarti menyanyi Itu kenapa stop kan berarti? Tidak, dipotong aja nanti. Stop. Terus ini kan keluarga menyanyikan, berarti musik aja lah. Abang tidak nyanyi, paragenda tidak lah situ. Iya, di mana-mana ikutnya margenda bernyanyi. Kan ini keluarga, P enggak. Kalau P plus keluarga, iyalah, baru abang nyanyi juga. Aduh. Betul, tapi Kita bernyanyi dari Kidung Jemaat nomor 3 ayat 1 dan 4. Kami puji dengan riang di Kau Allah yang besar. Ya Tuhan Yesus, kami datang bersekutu di hadapan-Mu. Kami mau mengakukan segala dosa kami kepada-Mu. Ya Tuhan, kasihanilah kami. Ulang, ulang, ulang. Langsung aja, langsung aja, langsung aja. Keyboardnya error, tuh mau lagi dulu langsung sini. Padahal nggak ada apa-apa kan. Dices dulu, dibuka. Langsung. Sabar dulu. Ya Tuhan Yesus, kami datang bersekutu di hadapan-Mu. Kami mau mengakukan segala dosa kami kepada-Mu. Ya Tuhan, kasihanilah kami. Ya Tuhan Allah yang Maha Kuasa dan Maha Kudus, kami sering tidak setia kepada-Mu, ya Tuhan. Bahkan hidup kami sering tidak sesuai dengan kebenaran-Mu. Ya Tuhan, kasihanilah kami. Terpujilah nama-Mu, ya Tuhan Yesus, di langit dan di bumi ini. Ampuni kami, ya Tuhan Yesus. Kiranya Roh Kudus tinggal dan berdiam dalam diri kami. Kasihanilah kami, ya Tuhan. Dengarlah firman Allah, janji tentang keampunan dosa kita. Jika kita mengaku dosa kita, maka Ia adalah setia dan adil, sehingga Ia akan mengampuni segala dosa kita dan menyucikan kita dari segala kejahatan. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi. Sebelum kita masuk ke pengakuan iman, kita angkat pujian, kita bernyanyi dari Kidung Jemaat nomor 36 ayat 1 dan 2. Dihapuskan dosaku hanya oleh darah Yesus. Kita mengikrarkan pengakuan iman kita bersama-sama dengan orang percaya di segala tempat, di sepanjang zaman dan masa. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak dara Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut, pada hari yang ketiga bangkit pula dari antara orang mati, naik ke sorga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Kami mengucapkan selamat pesta turunnya Roh Kudus kepada kita semua, dan kami akan memberikan persembahan pujian sekaligus apresiasi kami kepada sekolah minggu. Kami akan bernyanyi bersama dan mengucapkan selamat ulang tahun seksi sekolah minggu GKPS ke-52. Tuhan Yesus memberkati. Gereja Kristen Protestan Simalungun, GKPS, Simalungun Protestant Christian Church. Pimpinan Pusat GKPS, Ephorus, Pendeta Martin Rumanja Purba, M.Si., Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Paul Ulrich Munthe. Pamatang Siantar, 31 Mei 2020. Hal, tonah ni Pimpinan Pusat bani Pesta Sikola Minggu GKPS 2020. Na nihormat, haganup kuria GKPS bani iananni be. Salam Pentakosta. Ibagas malas ni uhur, marhasoman hagogohon ni Tondi Napansing, ipestahon hita do sadari on dua pesta banggal, ai ma parroh ni Tondi Napansing atau Pentakosta, pakon Pesta Sekolah Minggu GKPS. Domu hujin, padasonnami ma piga-piga tonah na gabe parhiteannami manise nasiam, kuria na hinaholongan ni Tuhan, tarlobih ganup dakdanak Sikolah Minggu GKPS. Pertama, Pesta Sekolah Minggu GKPS sekaligus pesta parroh ni Tondi Napansing na ipestahon hita sadari on, in ma na gabe parhiteanta mangkamalashon horja ni Tondi Napansing i tongah-tongah ni kuria ni Tuhan, sonai homa mardingat idop ni uhur ni Tuhan na pajongjongkon seksi Sekolah Minggu GKPS na mamungkah humbani tahun 1968 na salpu. Sadari on patut do dingatonta ganup marhasoman uhur na martarima kasih, panorang atap masa sanggah dakdanakonta marsikolah minggu, na lang tarsirang, janah dihut manontuhon sonaha pajongjonganta nuan. Talup do hita martarima kasih homa hubani haganup guru-guru Sekolah Minggu GKPS, na lang marnaloja manaburhon hata ni Naibata hubanta. Paduahon, pestanta sadari on sihol do homa pagolpahon hita, khususni selaku orang tua, paboa dakdanak ai ma sibere-bere ni Naibata hubanta. Janah harga tumang do sidea i lobei ni Tuhan. Halani ai, ningon do totap ibere hita perhatian na gok dompak dakdanak sekolah minggu, janah mandukung ganup horja pangidangion hubani sidea, ase das sidea hubani panandaion na sintong dompak Jesus. Bandingkan Yesaya 11 ayat 6 dan Lukas 18 ayat 16 hingga 17. Na patoluhon, hubani nasiam dakdanak Sekolah Minggu GKPS, pagolpaonnami ma nasiam, ase tongtong pongkut marlajar, martonggo, sonai manombah Tuhan, ase lambin marbanggal nasiam ibagas pambobaion ampa gogoh ni Tondi Napansing, laho maraih cita-cita ampa masa depan. Selamat Pentakosta minggu ke-52, pakon selamat Pentakosta ma hubani nasiam haganupan. Tondi Napansing ma manramotkon pakon mampargogohi, sonai pahinsahkon uhur nasiam mandalani pargoluhon ampa haganup na masa, khususni dampak pandemi COVID-19. Salam pakon tonggo, Pimpinan Pusat GKPS, Pendeta Martin Rumanja Purba, Ephorus, ditandatangani Pendeta Dr. Paul Ulrich Munthe, Sekretaris Jenderal, ditandatangani. Salom banta haganup, au pengurus seksi Resort Sekolah Minggu. Jadi, hubani nasiam haganup, bani parroh ni Tonduy Napansing, selamat ma huhatahon hubani nasiam, janah selamat homa hubani niombah nami sekolah minggu na adong i kuria GKPS ija pe marianan. Bani nasiam anak-anak sekolah minggu, Ompung sangat mencintai anak-anak. Halani ai, apa kabar anak-anak sekolah minggu? Pasti luar biasa. Sehat-sehat kan, Nak? Ompung berdoa biar anak-anak sekolah minggu sehat-sehat, baik-baik semua, walaupun kita sekarang menghadapi COVID-19, anak-anak belajar di rumah, berdoa di rumah, beribadah di rumah, tidak boleh jalan-jalan ke mana-mana, Karena semua kegiatan-kegiatan harus di rumah. Jadi adik-adik harus semangat, tetap berdoa. Kita yakini pasti dilindungi Tuhan siang dan malam. Tetap adik-adik harus berdoa. Kita hanya berserah kepada Tuhan karena kekuatan kita tidak ada sedikit pun. Tapi karena Tuhan melindungi kita, kita anak-anak Tuhan selalu mendengar apa kata Tuhan, apa kata guru sekolah minggu, anak-anak pasti sehat, pasti semangat. Jadi hubani nasiam orang tua nami, hanami guru sekolah minggu minta tolong hubani nasiam, ase rup ma hita mamodah-modahi niombahta, halani pitah hanami guru sekolah minggu lang mampu hanami. Tapi porsaya do hanami, nasiam orang tua nami mangondoskon hubannami anak-anak sekolah minggu, rup ma hita mandidik, rup ma hita mangajari bani hata ni Tuhan, ase boi niombahta on haganup bertumbuh di dalam nama Tuhan. Hubani nasiam haganup guru sekolah minggu. Adik-adik guru sekolah minggu, apa kabar? Luar biasa, semangat tetap ya, Dek. Semangat tetap mendoakan adik-adik sekolah minggu yang banyak ragamnya, yang banyak tingkah lakunya. Tetapi saya yakin adik-adik guru sekolah minggu pasti mampu, pasti bisa untuk mendidik adik-adik guru sekolah minggu. Kita harus berdoa untuk menghadapi adik-adik kita. Terlebih-lebih situasi sekarang ya, Dek. Walaupun kakak-kakak guru sekolah minggu di rumah, di mana saja, jangan lupa mendoakan adik-adik sekolah minggu kita yang di rumahnya masing-masing. Kami pengurus guru sekolah minggu resort mengucapkan selamat parroh ni Tonduy Napansing. Hidup dan semangat terus. Tuhan memberkati. Amin. Salom bagi kita semua warga GKPS Bengkulu. Secara khusus buat anak-anakku sekolah minggu. Pada hari ini kita merayakan hari Pentakosta atau turunnya Roh Kudus. Dan momen tersebut biasanya di GKPS dibuat sebagai pesta sekolah minggu. Namun, dikarenakan COVID-19 melanda dunia dan pemerintah Indonesia telah membuat suatu keputusan agar tidak berkumpul di rumah-rumah ibadah. Untuk itu, kita tidak bisa merayakan pesta sekolah minggu bersama-sama di dalam gereja. Namun, walaupun kita tidak boleh bersama-sama merayakan di dalam gereja, tentu tidak menghalangi kita untuk selalu merayakan pesta sekolah minggu tersebut. Walaupun untuk tahun ini kita merayakannya dari rumah masing-masing. Untuk itu, buat anak-anakku sekolah minggu, tunjukkanlah kreativitasmu. Walaupun dari rumah masing-masing. Kalaupun pada minggu ini mungkin diadakan perlombaan menyanyi, membaca ayat hafalan, dan yang lain-lain. Tentu hal tersebut adalah untuk membuat suatu semangat buat anak-anakku sekolah minggu. Dan saya sebagai voorganger tentu mendukung program yang dibuat oleh pengurus. pengurus seksi sekolah minggu, dan guru-guru sekolah minggu untuk mempertandingkan hal tersebut. Dan sebagai dukungan dari saya, bagi juara 1, 2, dan 3, saya akan menyediakan hadiah. Walaupun mungkin tidak seberapa, tetapi hal tersebut saya buat untuk memberi semangat kepada anak-anakku sekolah minggu, agar selalu berkreativitas di dalam hidup. Dan akhir kata, saya ucapkan selamat pesta sekolah minggu. Biarlah melalui pesta sekolah minggu ini, nama Tuhan Allah selalu dimuliakan. Amin. Shalom. Horas ma hubanta haganupan. Selamat ulang tahun seksi sekolah minggu GKPS na pa-52-hon. Pakon selamat parroh ni Tonduy Napansing. Andohar ma sekolah minggu on semakin maju. Age pe ibagas situasi pandemik COVID-19, hita haganupan tarlobih ma sekolah minggu harus lebih semangat. Alani roh do Tonduy Napansing na laho mangurupi hita haganupan, sonai age sekolah minggu na ihaholongi uhur nami haganupan. Sai andohar ma sekolah minggu on boi siboan dame dohot siboan pasu-pasu humbani harajaon ni Naibata. Amin. Shalom. Salam sejahtera bagi kita semuanya. Selamat merayakan pesta sekolah minggu yang ke-52 dan turunnya Roh Kudus bagi kita semuanya. Meskipun di tahun ini kita merayakan pesta sekolah minggu di rumah, tetap bersemangat, sukacita, sehat selalu. Mari kita berdoa agar COVID-19 ini cepat berlalu dan kita sama-sama merayakan pesta sekolah minggu seperti sedia kala. Demikianlah kami ucapkan terima kasih. Shalom. Shalom bagi anak-anak kami sekolah minggu GKPS Arga Makmur yang kami sayangi dan yang kami cintai. Selamat ulang tahun ke-52. Kalaupun anak-anak kami sekolah minggu di rumah, tetap semangat. Itu dikarenakan ada penyakit COVID-19. Oleh karena itu, kami sebagai pembimbing anak sekolah minggu mengucapkan terima kasih kepada guru-guru sekolah minggu yang sudah bersusah payah mengajar anak-anak kita. Semoga tahun depan bisa kita sama-sama merayakan Semoga tahun depan kita bisa merayakan sama-sama di tempat ibadah gereja kita, Gereja GKPS Arga Makmur. Mudah-mudahan anak-anak kami tetap semangat walaupun di rumah saja. Kami mengucapkan terima kasih kepada anak-anak kami karena kami lihat tetap semangat kalaupun di rumah saja. Salam sehat dari kami pembimbing anak sekolah minggu. Tuhan memberkati. Amin. Shalom buat kita semua. Shalom adik-adik sekolah minggu. Minggu 31 Mei 2020 adalah Minggu Pesta Pardingatan Parroh ni Tonduy Napansing, Pesta Pardingatan Turunnya Roh Kudus, sekaligus Minggu Pesta Seksi Sekolah Minggu GKPS. Nah, buat adik-adik semua, walaupun ibadah kita di rumah, Walaupun ibadah pesta kita di rumah saja bersama dengan keluarga, kakak yakin adik-adik sekolah minggu dan kita semua penuh dengan sukacita. Dan akhir kata, kakak mewakili sekolah minggu GKPS Bengkulu mengucapkan selamat ulang tahun Seksi Sekolah Minggu GKPS yang ke-52. Tuhan Yesus memberkati. Selamat hari ulang tahun sekolah minggu yang ke-52 dari Opung dan dari kami PW Wanita GKPS Arga Makmur. Nah, dan sekali lagi selamat turunnya Roh Kudus buat kita semuanya. Nah, di dalam hari ulang tahun sekolah minggu, kami harapkan baik-baiklah, berdoa, biar nanti corona cepat hilang, kita dapat sekolah minggu di gereja sama-sama, tidak lagi di rumah seperti ini. Nah, jadi kami sekali lagi mengucapkan selamat ulang tahun sekolah minggu. Semoga semua senang, sukacita, mendapatkan berkat semua dari Tuhan, sehat semuanya. Terima kasih. Shalom bagi kita semua. Saya mewakili dari seksi wanita mengucapkan selamat merayakan pesta sekolah minggu yang ke-52 buat anak-anak kami di mana pun berada, dan selamat memperingati turunnya Roh Kudus buat kita semuanya. Pesta sekolah minggu pada kali ini berbeda dari pesta-pesta sekolah minggu yang sebelumnya, karena kita merayakannya di rumah masing-masing. Walaupun demikian, buat anak-anak kami semua di mana pun berada, supaya tetap semangat, sukacita, dan jaga kesehatan masing-masing. Dan semoga kita tetap berdoa kepada Tuhan Yesus, semoga COVID-19 yang melanda dunia ini cepat berlalu dari kita semuanya, dan pada pesta minggu, anak sekolah minggu berikutnya, kita bisa merayakannya di gereja kita. Demikian yang bisa kami sampaikan buat kita semuanya. Tuhan Yesus memberkati. Selamat ulang tahun kepada sekolah minggu yang ke-52 tahun. Semoga anak-anak sekolah minggu semakin sehat, pintar, dan diberkati Tuhan Yesus Kristus. Untuk pesta ulang tahun di tahun ini, semua anak sekolah minggu merayakan pesta ulang tahun di rumah masing-masing. Dan walaupun demikian, mari kita semua anak-anak sekolah minggu tetap semangat, tetap ceria, dan ingat Tuhan Yesus. Dan mudah-mudahan di tahun depan kita merayakan pesta ulang tahun sekolah minggu di gereja kita. Selamat ulang tahun kepada dakdanak sekolah minggu. Shalom, horas. Shalom, kami anak sekolah minggu mengucapkan terima kasih kepada Tuhan Yesus yang selalu memberkati kita semua. Kami mengucapkan terima kasih kepada Mama dan Bapa yang selalu sabar membesarkan kami dan memelihara kami dalam Tuhan Yesus. Kami mengucapkan terima kasih kepada guru-guru sekolah minggu yang selalu sabar mengajari kami setiap minggu. Kami mengucapkan terima kasih kepada parhorja GKPS yang memberikan pelayanan buat semua jemaat. Tetaplah perhatikan kami, karena kami juga adalah gereja yang sekarang. Kami mengucapkan terima kasih kepada teman-teman sekolah minggu. Ayo kita peduli pada masa depan dan iman kita. Terakhir sekali, kami mengucapkan terima kasih buat jemaat GKPS yang peduli dan menyayangi kami. Biarlah Roh Kudus menyertai dan menguatkan kita semua. Amin. Shalom dari kami anak sekolah minggu. Kami anak sekolah minggu mengucapkan terima kasih kepada Tuhan Yesus yang selalu memberkati kita semua. Kami mengucapkan terima kasih kepada mama dan bapak selalu sabar membesarkan dan memelihara kami dalam Tuhan Yesus. Kami mengucapkan terima kasih kepada guru-guru sekolah minggu yang selalu sabar mengajar kami setiap minggu. Kami mengucapkan terima kasih kepada Perhoja GKPS yang membuat berikan pelayanan buat semua jemaat. Tetaplah perhatikan kami karena kami juga adalah gereja yang sekarang. Kami mengucapkan terima kasih kepada teman-teman sekolah minggu. Ayo kita peduli pada masa depan dan iman kita. Terakhir sekali kami mengucapkan terima kasih buat seluruh jemaat GKPS yang peduli dan menyayangi kami. Biarlah Roh Kudus menyertai dan menguatkan kita semua. Amin. Salam dari kami anak sekolah minggu. Shalom. Kami pengurus, guru-guru sekolah minggu, dan anak sekolah minggu GKPS Bengkulu mengucapkan selamat ulang tahun Seksi Sekolah Minggu GKPS yang ke-52. Tuhan Yesus memberkati. Yeay! Kita dengarkan puisi yang dibawakan oleh guru sekolah minggu. Aku cinta Tuhan Yesus. Ucapan syukurku untuk Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan Yesus atas berkat-Mu. Aku bisa memiliki keluarga yang baik. Aku bisa memiliki orang tua yang baik. Aku memiliki tubuh yang sempurna. Tuhan Yesus, terima kasih atas berkat-Mu setiap hari. Berkat-Mu yang tercurah bagiku. Berkati aku selalu, Tuhan Yesus, supaya aku menjadi murid yang baik. Tuhan Yesus, berkati keluargaku supaya menjadi keluarga yang baik di hadapan Tuhan Yesus. Terima kasih atas berkat yang selalu tercurah bagi keluargaku setiap hari. Berkati kami selalu. Ucapan syukurku setiap hari tidak akan cukup untuk membalas semua kebaikan Tuhan Yesus. Terima kasih, Tuhan Yesus. I love you. 52 tahun sekolah mingguku. Diawali kisah Robert Raikes yang berbelas kasihan melihat anak-anak jalanan yang jauh dari Tuhan. Dia mempersatukan kami mengenal nama-Mu. Dalam persekutuan kami yang penuh sukacita, menikmati kebenaran-Mu sesuai dengan usiaku. Indah, sungguh indah menerima berkat-Mu di sana. Saat ini, dunia diheningkan oleh virus corona. Kau perintahkan kepada kami di rumah aja. Virus yang membuat kami beribadah di rumah aja. 10 jari mungilku kulipat saat berdoa. Kumohon supaya Tuhan melihat dan bekerja. Tepat pada waktunya, virus pun dilalukannya. Dua, ya. Saat ini, 52 tahun sekolah mingguku mengajarkanku dengan iman yang teguh berkata, mengenal Tuhan adalah kesukaanku. Menyebut Tuhan adalah Memandang salib Yesus adalah keselamatanku. Yesus, Engkaulah segalanya dalam hidupku. Dua. 52 tahun sekolah mingguku, GKPS. Pintaku, teruslah menjadi garam dan terang dunia. Guru-guruku, lanjutkanlah tugas panggilan gerejawi. Karena engkau pahlawan iman kami yang rapuh. Ajarkan kepada dunia yang fana, bahkan Allah setia, melebihi kesetiaan sang mentari menyinari ke bumi. Sekarang kita dengarkan lagu pujian dari pengurus dan guru-guru sekolah minggu. Kemudian nanti dilanjutkan kembali pujian dari pemuda. seksi pemuda mangkatahon, selamat ulang tahun bagi seksi sekolah minggu ke-52 on. Jadi tupa, horas, horas, horas. Ya, mari kita berdoa, mari satukan hati kita, mari kita bersatu di dalam doa. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan, sebab Engkaulah yang kami layak dan kami puji di dalam kehidupan kami sehari-hari, Bapa. Kami juga mengucapkan syukur, Bapa, pada saat ini, di mana ini, Tuhan, pesta sekolah minggu GKPS Bengkulu. Kami bersyukur, Bapa, Tuhanlah yang selalu memberkati anak-anak sekolah minggu kami di mana pun mereka berada pada saat ini, Bapa. Kami nggak boleh mengadakan ibadah kebaktian pada saat ini bersama-sama dalam memuji dan memuliakan nama-Mu, Bapa. Kami percaya, Bapa, bahwa segala yang terjadi di bumi ini, baik di Indonesia, baik di Bengkulu ini, Bapa, yang ada melanda negara kami, Bapa, virus COVID-19, Bapa. Kami yakin dan percaya, Bapa, bahwa semuanya ini akan musnah dari muka bumi ini, Bapa. Bapa di sorga yang baik, kami juga berdoa khusus anak-anak kami sekolah minggu GKPS Bengkulu, Bapa. Tetap Tuhan berikan kesehatan, tetap Tuhan berikan kekuatan, Bapa, kepada anak-anak kami. Biarlah Tuhan, anak-anak kami menjadi hormat bagi kedua orang tuanya dan takut akan Engkau. Bapa di sorga yang baik, kami juga berdoa, Bapa, buat pemerintahan kami, mulai dari pusat sampai tingkat daerah, Bapa. Tuhanlah yang selalu memberikan kesehatan, kekuatan dalam memerintahkan roda pemerintahan kami, Bapa, sehingga berjalan dengan baik sesuai dengan kehendak-Mu dan menjadi negara yang makmur dan adil, Bapa. Bapa di sorga yang baik, kami juga berdoa, Bapa, buat para medis kami, Bapa, buat para kesehatan kami, Bapa, baik dokter, baik perawat, Bapa. Tuhanlah yang tetap memberikan kesehatan dan kekuatan daripada Engkau, Bapa. Berikan penghiburan daripada Engkau, Bapa, buat keluarga yang terkena COVID-19, Bapa. Tuhanlah yang selalu penghibur utama dalam kehidupan mereka masing-masing. Kami juga berdoa, Bapa, buat jemaat-Mu seluruhnya, gereja-gereja di mana pun berada pada saat ini, Bapa. Tuhanlah akan memberikan tetap kesehatan daripada Engkau. Bapa di sorga yang baik, kami juga berdoa, Bapa, tetaplah Tuhan, jemaat-jemaat GKPS, Bapa, tetap Tuhan yang selalu ada di kehidupan mereka. Terpujilah nama-Mu, Tuhan, mulai hari ini sampai selama-lamanya. Amin. Sambil mempersiapkan diri kita untuk mendengarkan firman Tuhan, kita bernyanyi dari Kidung Jemaat nomor 406 ayat 1 dan 2. Ya Tuhan, bimbing aku. Saudaraku yang terkasih, hari ini kita diingatkan oleh Yesaya tentang bagaimana mereka setelah pulang ke Yerusalem. menderita. Ayo kita cari dulu apa sebenarnya penderitaan mereka. Ternyata ribuan tahun yang lalu atau juta tahun yang lalu, Adam dan Hawa mewariskan sesuatu kepada kita yang sampai sekarang kita nikmati dan kita lakukan, yaitu melawan dan membangkang. Adik-adik, siapa di sini yang suka melawan orang tua? Siapa yang suka mengatakan, "Saya tidak mau kalau disuruh yang baik"? Mari kita ingat, itu ternyata warisan dari Adam dan Hawa. Mereka melawan, mereka membangkang, sehingga kita pun melawan dan membangkang. Pada satu ketika, abang disuruh mama, "Bang, udah bisa mandi, nakku, udah sore." Abang menjawab, "Iya, Mak, tapi terus main game." Padahal sudah malam. Kenapa gitu ya? Kenapa orang tua sangat peduli kesehatan kita, tapi kita tidak peduli? Kenapa itu ya? Ayo, adik-adik sekolah minggu, kita peduli sama kesehatan kita ya. Jangan biarkan orang lain menjaga kesehatan kita, tapi kita yang menjaga kesehatan kita. Rupa-rupanya, bangsa Israel setelah sampai di Jerusalem, mereka membuat Allah yang lain. Mereka tidak percaya kepada Allah Yahweh. Mereka membuat allah-allah sesembahan-sesembahan. Akhirnya Allah menyembunyikan sebentar wajahnya dari mereka. Allah membiarkan hidup mereka sesuka hatinya. Maka yang terjadi adalah kesusahan, penderitaan, dan ini jugalah menjadi kabar baik bagi kita. Siapa orang-orang yang tidak percaya kepada Sang Allah, Yesus Kristus, lihat, kesusahan akan menjadi. Tapi orang yang percaya kepada Yesus Kristus, ya, adik-adik sekalian, meskipun kita banyak kesusahan, tetapi banyak sekali berkat yang diberikan Tuhan. Jadi, banta orang tua, porini pe bahat parutolanta, pergumulan hidupta, hitung je, pasti bahatan pasu-pasu na ibere Naibata hubanta. Ai mase, mar-Naibata hita da, mar-Tuhan Jesus hita da, inang bapa, na laho marmuduhon niombahta. Haganupan na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus. Sanggah mardingat bangsa ai pasal sonaha Naibata mambere gogoh bani sidea sanggah mulak hun Masir, mulai iparatah ibagas uhur. Na parlobei paratahkon ai, naha do bagas uhurta boi laut on terbelah? Anggo i Haranggaol ia, naha do ibagas uhurta boi Tao Toba ai terbelah? Andoh laut. Naha ia boi terbelah? Seng adong na boi mambahen sobali Naibata. Sehingga bangsa itu mengingat, "Allah, laut saja dulu pernah Kau belah, Kau pakai. Kenapa sekarang kami tidak Kau tolong?" Kemudian mereka mengingat lagi bahwa ternyata Allah menaruh roh di dalam hati, di dalam hati bangsa itu. Tetapi karena sangat lembut suara itu, mereka sangat tidak mendengarkannya. Mereka lebih mendengar kehidupan duniawi ini daripada panggilan roh. roh yang ada di dalam. Dan yang ketiga, pengingatan bangsa itu pada Allah adalah ketika Musa memakai tongkat itu dan membelah laut itu, mau mengatakan bukan tongkat itu yang mempunyai kekuatan, tetapi Roh Allah yang memakai Musa dan tongkat itu, maka laut itu menjadi terbelah. Sekali lagi, bukan tongkat, bukan Musa, tetapi Allah lah yang melakukan. Kalau Allah lah bisa melakukan itu melalui tongkat, melalui Musa, melalui laut, kok kami dibiarkan gini ya? Baik, salah. Maka di depan bangsa itu terlihatlah laut yang terbelah, maka mereka berjalan. Adik-adik sekalian dan keluargaku, Allah menuntun mereka untuk melintasi itu. Allah membawa mereka untuk lewat dari masalah itu. Pengingatan itu mau mengatakan kepada kita bahwa Allah memimpin bangsa itu. Haganupan na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus. Mardingat ai haganupan bangsa Israel, mulailah, ya, kami sudah melainkan hati kami kepada Allah lain. Oh, kami sudah tidak percaya lagi kepada Allah Yahweh. Oh, ampunkan kami, Tuhan. Selentingan sedikit saja. Rupa-rupanya, kalau saya menolong saudara, saya ingatnya lama sekali. Ondi ongga do hutolong ai. Anggo lang halani au, aha pe lang ai. Tapi ketika orang lain menolong saya, setelah selesai perkara dan masalah, saya lupa. Sekali lagi, ketika saya menolong orang, maka ingatannya lama sekali. Tetapi ketika orang menolong saya, ingatannya bisa cepat. Kadang-kadang langsung Alzheimer. Kenapa kau tolong aku? Nah, di sinilah pengingatan itu Allah hampir setiap hari, setiap saat menolong kita. Jangan lupakan. Karena Dia setiap saat ada di tengah-tengah kita. Dan kepada adik-adikku, pada zaman sekarang ini, zaman milenial ini, orang tua mulai kecil sudah mendidik kita. Kok kita melawan ya pada dia? Mana ada orang tua yang membuat anaknya masuk jurang? Karena Alkitab juga sudah berkata, lihatlah di Efesus 6 ayat 4. Nasiam bapa, ulang pasuru-suru nasiam dakdanak nasiam, pagodang-godang nasiam ma sidea ibagas ajar ampa podah ni Tuhan in. Dalam bahasa Indonesia, dan kamu bapak-bapak, janganlah bangkitkan amarah di dalam hati anakmu, tetapi didiklah mereka di dalam ajaran dan nasihat Tuhan. Jadi, tidak ada orang tua yang membuat anaknya masuk ke jurang. Karena firman Allah menyuruh orang tua mendidik anaknya dalam firman. Maka untuk itu kepada kita anak-anak, Efesus 6 ayat 1. Hai anak-anak, taatilah orang tuamu di dalam Tuhan, karena haruslah demikian. Jadi, sekali lagi kepada adik-adik sekolah minggu, hai anak-anak, taatilah orang tuamu di dalam Tuhan, karena harus demikian. Efesus 6 ayat 1. Mari kita taat pada orang tua. Mari kita mengingat orang tua yang tetap menolong dan memberikan pemeliharaan bagi kita, karena orang tua sayang sama kita. Sama dengan Tuhan Yesus sayang sama kita. Ketika Dia sudah bangkit naik ke sorga karena sayangnya kepada kita, Dia memberikan Roh Kudus ke tengah-tengah kita supaya kita semakin sehat, semakin bahagia, dan semakin semangat dalam hidup ini. Allah tidak pernah meninggalkan kita. Sama dengan orang tua tidak pernah meninggalkan bayinya yang kecil. Merengek saja, bapak sudah bangun. Merengek saja, mama sudah menyediakan susu. Begitulah perawatan Allah kepada kita. Jadi untuk itu, di Minggu Pentakosta ini, Allah mau mengingatkan kepada kita, khususnya kepada orang tua, mari kita peduli pada iman kita. Mari kita peduli pada masa depan kita. Mari kita peduli pada dunia ini. Karena Allah memberikan kesempatan bagi kita untuk melayani Dia. Karena Dia akan menjagai dan memberkati. Dan kepada adik-adik sekalian, mari jaga nama baik keluarga kita, ya. Jaga nama baik. Jangan di sana nanti, anak ni si aha do on. Tapi mari kita semua, ih, itu kan anaknya siapa itu? Tuhan Allah senang dan bahagia, bangga melihat kita ketika kita tetap di dalam firman. Mengingat, mengingat, dan mengingat akan karya Allah. Mengingat dan mengingat akan kebaikan orang tua. Biarkan tanam di dalam hati kita. Allah suka sekali kita bahagia. Sekali lagi, keluarga yang terkasih dalam Kristus Yesus, meskipun kita harus menjaga kesehatan secara ekstra selalu, lagu ini semakin menguatkan kita semakin mencinta ayah dan ibu bersama dengan anak-anak semua. Harta yang paling berharga adalah keluarga. Puisi yang paling bermakna adalah keluarga. Istana yang paling indah adalah keluarga. Mutiara tiada tara adalah keluarga. Dan ingat, di laut ini harus ada ombak. Tidak bisa dilarang. Sama dengan hidup kita. Pasti ada ombak. Tidak ada yang bisa menghalang. Karena itu, ketika laut menjadi teman kita, ketika persoalan menjadi sahabat kita, mari Yesus Tuhan kita mampu memberikan kekuatan dan semangat bagi kita. Di ulang tahun sekolah minggu ini, mari guru-guru semangat. Anggo tantangan ai bahat tumang. Sugari orang tua niombah ni rumah lima atap onom pe, tumang susah ia, apalagi hita, lobih humbani 10. Anjaha idilo pe hita, kita pun dipanggil atas keterbatasan dan kekurangan kita. Jadi untuk itu, pada guru-guru sekolah minggu, tetap semangat karena Yesus Tuhan kita itulah yang memanggil kita. Bersaksi terus sampai Tuhan datang. Mari kita bergandengan tangan dalam iman sehingga semakin nyata Allah yang memberkati kita. Amin. Martonggo ma hita. O Tuhan, tarima kasih Bamu ibere Ham bennami keluarga na memang-memang maningon ihasomani Ham. Atas keterbatasan ampa kekurangan nami, Tuhan, mangarap hanami hu Bamu ase tetap hanami mardingat Tuhan Jesus nami, na domma mambere TonduyNi hu bennami, margogoh ma hanami haganupan. Ase boi hanami martaluhon haganupan dosa sonai homa pandengihon sonari. Seng tarkahua hanami, Tuhan, anggo lang rap pakon Ham. Halani ai Tuhan Jesus, marpasu-pasu ma Ham bani haganupan hanami. Amin. Sebelum kita mengumpulkan persembahan, marilah kita mendengarkan firman Tuhan yang menjadi dasar bagi kita untuk memberikan persembahan yang tertulis di dalam 2 Korintus 9 ayat yang ke-7. Hendaklah masing-masing memberikan menurut kerelaan hatinya. Janganlah dengan sedih hati atau karena paksaan, sebab Allah mengasihi orang yang memberi dengan sukacita. Sekarang marilah kita mengumpulkan persembahan kita. Kita bernyanyi dari Kidung Jemaat 363. 3 ayat 1 dan 2, Bagi Yesus Kuserahkan, dan kita kumpulkan persembahan kita. Keluargaku yang terkasih dalam Kristus Yesus, marilah kita menyerahkan persembahan kita kepada Tuhan. Marilah kita berdoa. Ya Tuhan Allah, Bapa yang Maha Murah, sumber segala berkat, kami bersyukur kepada-Mu karena Engkau senantiasa melimpahkan berkat-Mu yang mencukupi segala kebutuhan kami. Saat ini kami mempersembahkan hidup dan harta milik kami yang berasal daripada-Mu. Berkati dan kuduskanlah persembahan ini untuk kemuliaan nama-Mu. Kiranya Roh Kudus mengajari, supaya kami semakin melihat, menyadari, dan menyukuri berkat-Mu yang berlimpah, baik yang telah kami terima maupun yang masih akan Engkau berikan kepada kami, sehingga kami tulus memberikan persembahan yang benar ke hadapan-Mu. Terimalah persembahan dan doa ini di dalam nama Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Sekarang bersyukur, hai hati, mulut, tangan. Sekarang bersyukur, hai hati, mulut, tangan, sempurna dan besar segala karya Tuhan, ininya kita anugerah dan berkat yang tak terbilang, terus semula dan tetap. Marilah kita sama-sama berdoa. O Jesus hasomani. O Jesus hasomani, hanami haganup, pasada uhurnami, ase torang ganup. Seng boi dalanonnami, salangka na torsa, dob Ham hasomannami, torang age huja. Amen. Marilah kita menerima berkat dari Tuhan Allah. Tuhan memberkati saudara-saudara dan melindungi saudara-saudara. Tuhan menyinari saudara-saudara dengan wajah-Nya dan memberi saudara kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepada saudara dan memberi saudara damai sejahtera. Amin. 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 Horas hubanta haganupan, selamat hari Minggu dan selamat pesta ulang tahun Sekolah Minggu GKPS yang ke-52. Kiranya di usia 50 tahun ini, Sekolah Minggu GKPS Resort Bengkulu semakin hebat, semakin luar biasa, dan semakin sayang Tuhan Yesus dan sayang semuanya. Biarlah anak-anak sekolah minggu menjadi anak-anak Tuhan. Dan hubani haganupan kuria GKPS Resort Bengkulu, selamat memperingati pesta turunnya Roh Kudus bagi kehidupan kita. Biarlah Roh Kudus yang menghibur kita, yang menjadi kekuatan, dan yang menjadi pondasi kita dalam hidup ini. Tuhan Yesus memberkati.